1986 йылда Әбделмәмбәт һигеҙйыллыҡ мәктәбендә ултыртҡан тополдәр. Беҙҙең кластың иҫтәлеге. Был яҡта хәҙерге мәктәп. Быныһы Мәхмүт ауылы. Мүкте, Уртый. Бында яңы урам. Әбделмәхмүт ауылы.